Helo, a chroeso i'r chweched fideo yn y gyfres yma nawr. Felly, tro diwethaf, wnaethon ni edrych ar datganiadau os, if statements, a sut chi'n gallu gwneud penderfyniad o fewn rhaglenni. A tro yma, ni'n edrych ar Iteru, neu iteriad. Mae hwnna'n golygu ailadrodd rhywbeth, neu defnyddio dolenni, sef loops. Okay? So, iteriad, iteration, neu y proses o iteru, the process of iteration. Ailadrodd, so just repeating something. Okay, so ni'n gallu defnyddio dolenni i ailadrodd unrhyw gyfarwyddiadau chi eisiau, os chi eisiau fe digwydd mwy nag unwaith. Okay, a ni'n galw pob tro ni'n neud rhywbeth unwaith yn un iteriad. Os chi'n neud mwy nag unwaith, chi'n iteru. You are iterating. Iawn, felly tasg 4.1. So mae rhaid ni cyfarwyddo'r gymeriad i ddweud helo am 2 eiliad 5 gwaith. Okay, mae cliw fan hyn ar y dde. Mae rhaid i ni defnyddio y bloc Ail-adrodd. Felly, o fewn Scratch, gallwch chi ffeindio yn rheoli, mae bloc Ail-adrodd. A beth ni eisiau i ddigwydd oedd bod y cymeriad yn dweud helo am 2 eiliad 5 gwaith. Felly gen i roi Mae'r wrth i actifadu y cod yma, a ni eisiau fe 5 gwaith, nid 10. Nawr, os fi'n gwasgu hwn, mae'n gweud helo. A chi ddim yn gweld yn newid, mae'n neud y 5 gwaith, mae'n mynd i parhau am 10 eiliad. A wedyn stopio. Yeah. Os chi eisiau gweld hwnna yn fwy amlwg, os fi jyst yn rhoi bloc aros am ychydig bach, chi'n gweld, mae'n dweud, mae'n mynd i ffwrdd a mae'n dod nôl, a mae'n neud y 5 gwaith. Iawn. Felly, nes i anghofio ddangos y siart llif, ond os ni ddangos y siart llif am y tasg yma, so ni'n dechrau trwy gwasgu'r banner werth, ni'n dweud helo am 2 eiliad, a wedyn ni'n ystyried, ydyn ni wedi dweud e 5 gwaith? Os ni ddim, ni'n mynd nôl. Os ni wedi, unwaith ni wedi dweud e 5 gwaith, wedyn ni'n gorffen y rhaglen. Iawn? Felly rhaglen digon syml i ddechrau gyda, tasg 4.1. Nawr, tasg 4.2. Gan ddefnyddio'r estyniad pin, gwnewch chi'r gymeriad lunio sgwâr gan ddefnyddio bloc ailadrodd. Meddyliwch pa gyfarwyddiadau y byddai angen chi lunio sgwâr, a sawl gwaith y byddai angen chi ailadrodd y cyfarwyddiadau yna i'w wneud. Okay. Felly, dychmygu, os ych chi'n robot a chi eisiau gwneud sgwâr ar y llawr, pa cyfarwyddiadau bydd angen i chi wneud mwyn wneud sgwâr? A pa cyfarwyddiadau ydych chi'n ailadrodd mwyn wneud y proses i gyd? Iawn. So, eto, i ddefnyddio estyniad pin, cofiwch yn Scratch, ar y gwaelod ar y chwith, gwasgu'r ychwanegu estyniad, a wedyn pin. A wedyn bydd gennych chi'r blociau yma y rai gwyrdd. A ni eisiau'r cymeriad i wneud sgwâr. Felly, tasg i chi, ceisiwch wneud e. Okay, dyma'r siart llif i helpu chi. 4.2. Felly, ni'n dechrau gyda'r banner werth. Ni'n gosod y pen i lawr. Symud ymlaen. Troi 90 gradd i'r dde. A wedyn ystyried, ydyn ni wedi gwneud e 4 gwaith? Os na, ni'n gwneud e eto. Ac eto, ac eto. Unwaith ni wedi ailadrodd y 2 cam yma, 4 gwaith. Wedyn ni'n gorffen. So, y 2 cam dylai fod o fewn y dolen, inside the loop, yw symud ymlaen a troi 90 gradd i dde. Dyna lle chi'n mynd nôl i. Mae'r 2 yma o fewn y dolen. Ceisiwch chi? Gwasgu pause, a wedyn dech nôl pan chi wedi gorffen. OK. Felly, bloc cyntaf wrth gwrs, banner werth. Fi eisiau gosod y pen i lawr, neu'r pen i lawr.
Okay. Wedyn fi eisiau symud ymlaen. So mae angen cymeriad yma symud ymlaen. So yn symudiad. Ni'n gallu symud. Nawr, falle mae 10 yn rhy fach. So gan i newid e i fod yn 100. A wedyn ni eisiau troi 90 gradd i'r dde. Fan hyn. Troi i'r dde, so clockwedd. 90 gradd. Ond, ni eisiau ailadrodd y 2 cam olaf na, a ni eisiau gwneud e 4 gwaith. Felly, fi eisiau ailadrodd just y 2 cam yma 4 gwaith. Felly, mae angen rheoli. Fi'n gwybod faint o weithiau fi eisiau ailadrodd, felly fi'n defnyddio y bloc yma. Fi'n gwybod yn union faint o weithiau fi eisiau gwneud e, sef 4. A dyna diwedd y rhaglen. Os dim angen gwneud unrhyw beth arall. Felly, nath cath wneud hwnna'n gyflym iawn, ond chi'n gweld, mae wedi symud ymlaen, mae wedi troi i'r dde 90 gradd, symud ymlaen, troi i'r dde, symud ymlaen, troi i'r dde, symud ymlaen, troi i'r dde. A mae wedi creu sgwar. Felly mae hynny'n ateb y tasg 4.2. Pedwar 3 wedyn. Gwnewch amseroedd sy'n cyfri i lawr o 30 eiliad nes bod yr amser yn cael 0. Dim ond unwaith yr eiliad dylai chi gyfri i lawr. So, unwaith yr eiliad dylai chi cyfri i lawr 1. Mae hwn yn defnyddiol iawn os chi'n creu gemau yn Scratch neu unrhyw rhaglen sydd angen rhyw fath o amseroedd ynddo fe. So mae'n defnyddiol i gwybod sut i wneud hwn. So gai ddangos y siart llif. Fi'n credu mae 2 ffordd fi wedi wneud hwn. Os. Felly, gan i edrych ar un o'r chwith gyntaf. So, yn yr un yma, fi'n dechrau gyda'r bannerwerdd. Mae angen fi gosod amser i 30, so bydd angen newidyn fan hyn, i gosod y amser. Aros 1 eiliad, a newid amser gan -1. Wedyn fi'n ystyried, ydy fi wedi wneud e 30 gwaith. Os na, fi'n ailadrodd y 2 cam yma eto. Os i wedi, fi'n gorffen. So mae hwn yn union yr un peth ar y rhaglen diwethaf, ond tro yma mae gen i newidyn sydd yn cyfri i lawr. Yr un ar y dde, y gwahaniaeth fan hyn yw just y dolen a'r amod o fewn y dolen. So fan hyn, mae fe jyst yn cyfri, ydyn ni wedi gwneud 30 gwaith. So, just ailadrodd 30 gwaith. Ond fan hyn, mae'n ystyried ydy'r amser yn hafal i 0. So mae'r dau yn gwneud yr un peth, ond mae'r un ar y dde yma bach yn well am reswm. Os o fi eisiau newid faint o amser oedd gen i, so mae'r ddau yma'n gwneud amseroedd o 30 eiliad. Ond, os fi eisiau newid e 60, yn yr un ar y chwith, mae'n rhaid i fi newid y bloc yma, gosod amser i 60, a mae'n rhaid i fi newid y bloc y dolen, ailadrodd 60 gwaith. Ond, gyda'r un ar y dde, mae jyst angen fi newid hwn, gosod amser i 60, ond ni dal eisiau amser i cyrraedd 0, so dim rhaid chi newid unrhyw beth arall, just un rhif. Felly dyna pam mae'r un ar y dde bach yn well. Felly, fe eisiau chi roi cynnig ar wneud y tasg yma. Gwasgwch stop, o wedyn gwasgwch play unwaith chi wedi gorffen. Ia. Felly, fi'n mynd i gorfod gwasgu un peth gyda'r pin, sef delete popeth. So, jyst mynd i roi mewn fan hyn. Chi'n gallu just gwasgu ar y bloc, 2 waith. A bydd hwnna'n gwneud y bloc na ar ben ei hunan. So, tasg yma, mae angen pan fydd y bannerwerdd wedi clicio, a mae angen newidyn o'r enw amser. So, creu newidyn. Amser. A'r peth cyntaf oedd gosod amser i 30. Wedyn, fi'n aros 1 eiliad.
So yn rheoli, aros un eiliad. A fi newid y newidyn amser gan -1. So, nôl i newid yna. Newid amser gan -1. Bydd na fath bod chi heb roi gosod fyna, neu newid. So mae'n cyfri lawr, mae'n aros eiliad, mae'n cymryd un i ffwrdd. A nawr ni eisiau ailadrodd y 2 cam yma. A chi'n gweld, ni ddim eisiau ailadrodd yr un yma, neu bydd e wastad yn gosod amser nôl i 30, mynd lawr i 29, a wedyn mynd nôl i 30, 29, ac jyst newid rhwng y 2 rif na. Felly mae'n jyst eisiau ailadrodd y 2 bloc yma. Felly yn rheoli. A sawl gwaith ni'n neud e? Wel, os yn ni'n gwneud un ar y chwith, gyda'n gwneud hwn yn gyntaf, fi jyst eisiau ailadrodd 30 gwaith. So gyd sydd angen yw ailadrodd y 2 bloc na. 30, a dyna fe. A gan i weld os mae'n gweithio. Iawn, mae'n cyfri lawr. A dylech chi gweld, os fi jyst yn cael gwared o hwn, bydd e'n stopio ar 0. Okay. So mae hwn yn gweithio'n iawn. Ond fel ni'n gweud, mae ffordd bach yn well o'n wneud e. Mae'n bach fwy cymleth, ond mae fe'n well oherwydd y reswm mae dweud y yn gynharach. So fan hyn, fi eisiau newid sut mae'r dolen yn gweithio. Felly, os fi jyst yn gwneud dolen am byth, nid dolen am byth, ond ailadrodd hyd at. Okay, nawr mae rhyw amod. So mae angen rhoi rhywbeth mewn fan hyn i dweud pryd mae hwn mynd i stopio ailadrodd. A ni'n neud hwnna pam mae'r amser yn hafal i 0. Yeah? So hafal i 0. A beth ni'n gymharu i 0 yw y newidyn amser. So mae'n i gosod yr amser i 30, a wedyn ailadrodd hwn, mae'n mynd i tynnu un i ffwrdd, wedyn gwirio, ydy e'n 0? Na. Cadw mae'n mynd, tynnu un i ffwrdd, ydy e'n 0? Na. A mae'n mynd i parhau i wneud hwn nes bod yr amser yn 0, a wedyn bydd y rhaglen yn stopio. Okay, a mae hwn yn mynd i cyrraedd y holl ffordd lawr i 0, so fi sy'n gwneud hwn, a mae'n stopio eto ar 0, so mae'n gweithio. Iawn, so dyna'r rhaglen wedi gorffen am ryd hwn. A chi'n gallu defnyddio hwn fel amserydd yn unrhyw gêm, a mae'n jyst yn cod eitha defnyddiol i gwybod sut i wneud. Nôl i tasg 4.4 nawr. So, gadewch i'r defnyddiwr nodi geiriau a chael y cymeriad i'w ddweud nhw. Os ydyn nhw'n teipio stop, yna stopiwch y rhaglen. Ond, os ydyn nhw'n dweud unrhyw beth arall, yna gofynnwch i'r cymeriad dweud beth maen nhw'n ei teipio. Iawn, so, rhaid chi gofyn i'r defnyddiwr i teipio mewn gair. Os maen nhw'n dweud stop, mae fe'n stopio'r rhaglen, ond pa bynnag arall gair maen nhw'n dweud, mae'r cymeriad yn mynd i ailadrodd fe nôl iddyn nhw. Okay, just dweud y gair iddyn nhw, nid ailadrodd fel dolen. Ond, mae'r rhaglen yn mynd i parhau i ofyn i nhw nes bod nhw'n teipio y gair stop. Felly, gawn ni edrych ar y siart llif. So, ni'n dechrau gyda banner werth. Ni'n gosod gair i blank, so dim byd. So ni'n gallu rhoi dim byd yn y bloc yna, gosod gair i blank. So mae angen newidyn o'r enw gair, a ni'n gosod y werth i fod yn dim byd. Wedyn ni'n gofyn cwestiwn. Gofyn defnyddiwr i fewnbynnu gair. So mae'n rhaid ysgrifennu rhywbeth o gair. A ni'n gwirio, ydy'r gair yn stop. Os mae fe'n stop, ni'n stopio'r rhaglen, gorffen. Ond os mae fe ddim, nac ydy, ni'n dweud y gair o'n nhw wedi gweud, so all bod ni hwn, hefyd mae'n dangos ar y sgrin, a wedyn ni'n mynd nôl i'r cwestiwn eto. A ni'n ailadrodd hwn. Iawn? Felly, dim lot o blociau yn yr un yma. Ceisiwch wneud hwn eich hunan, gosgu stop ar y fideo,
A wedyn dewch nôl a gweld sut fyddai'n neud e. Iawn. Gawn ni cael gwared o'r rhain. So mae angen newidyn. Ni'n gwybod bod angen newidyn o'r enw gair. Felly mynd i ailenwi y newidyn sydd 'da fi yn barod. Cael ywen gair. Okay, mae gen i gair. A fi'n gosod e i dim byd o gwbl. So nid just 0, ond dim byd. Cael gwared o fe. A chi'n gweld mae fe'n blank. Wedyn, oedd rhaid i fi gofyn cwestiwn. Felly yn Scratch, y bloc yw... sy'n herio. Gofyn. Falle, ysgrifennwch Air. Cofiwch, mae angen treiglad ar ôl berfau gorchmannol, berfau sy'n gorffen gyda wch. Felly, treiglad i hwnna. Felly, rhoi colon fe hefyd. Wedyn, mae rhaid i fi gwirio, ydy'r gair maen nhw wedi typio mewn, yr un peth yn hafalu stop. Felly, os eisiau gwirio rhywbeth, ni'n gallu rhoi bloc os. Okay. Mae cwbl o ffyrdd o wneud y rhaglen yma, so fi jyst yn meddwl am y ffyrdd wahanol. Fi'n mynd i cadw e fel hwn am nawr. Felly, os mae'r gair yn stop, beth yw'r becso am kind of a case, sim ots os mae'n llythrenau fach neu fawr mewn Scratch. Os mae'r gair, sy'n y newidyn, beth bynnag sydd wedi storio fel gair, a'n hafod i stop. Ond beth fi heb wneud fan hyn yw gosod gair i fod yn yr ateb i'r cwestiwn. Felly mae angen hwn hefyd. Gosod gair i ateb. Os mae gair yn stop, wedyn, fi'n gweud stopio'r cyfan, ond mae'n gweud aros y cyfan. Os dwi ddim, mae rhaid i ni mynd nôl. Mae rhaid i ni ailadrodd pob tro. Felly, gallwn ni roi am byth. Felly beth sy'n digwydd? Ni'n gosod y gair i dim byd. Wedyn ni'n gofyn i ysgrifennu gair mewn. Mae'r person yn ysgrifennu gair. Mae'n cael ei storio yn y newidyn. A wedyn ni'n cymharu y gwerth y newidyn gyda y gair stop. Os mae nhw wedi typio mewn stop, ni'n stopio'r rhaglen. Os na, ni'n jyst yn mynd nôl a gofyn eto. So gan i profi bod hwn yn gweithio. Just unrhyw beth. Fi wedi anghofio rhywbeth. Mae rhaid i'r cymeriad dweud y gair. Felly, beth gallwn ni wneud? So'n hoffi y ffordd fi wedi gwneud hwnna, ond os mae mewn wir, ni'n stopio. Os na, ni'n symud ymlaen i dweud y gair. So, gallu rhoi gair mewn. Okay. So, beth bynnag fi'n teipio mewn? Banana. Mae cymeriad yn dweud banana am dwyliad. A wedyn mae'n mynd nôl i gofyn. Ond, os fi'n gweud stop, mae hwn yn wir, felly mae'n mynd i aros y rhaglen. Stopio'r rhaglen. Iawn? Felly dyna un ffordd o wneud e. Mae yna ffyrdd arall. So'n hoffi y ffordd fi'n dweud am byth fan hyn. A rhain hefyd. Beth gallwn ni wneud yw defnyddio ail-adrodd hyd at. Cael hwn fel y amod. A wedyn, os fel arall, aros y cyfan. Ond actually, yn meddwl am hwn nawr, gair equal stop, mae'n ni goffi roi y amod hwn mewn dwywaith ffordd yma.
Ond eto, mae fe'n ffordd arall o wneud e. Bydd dal yn gweithio. Os fi'n rhoi mewn unrhyw gair, mae fe'n dweud e. Ond os fi'n tipio mewn stop, mae'n mynd i stopio'r rhaglen. Iawn. Fi'n siŵr mae ffordd gwell eto o wneud hwn, ond fi'n mynd i gadael lefel hwn am nawr. Ni wedi ateb y problem. Felly, dyna oedd tasg 4.4. Tasg 4.5. Cyfarwyddwch y gymeriad i ddweud y holl eilrifau rhwng 0 a 10 gan gynnwys 0 a 10. So mae hwn yn tasg her. A mae hwn yn tasg sydd yn rhywbeth eitha pwysig, rhywbeth chi'n ddefnyddio eitha lot yn rhaglenni, yn enwedig pan ydych chi'n mynd yn ei bach yn henach. Felly, os chi'n gallu deall y cysyniad tu ôl hwn, bydd yn helpu chi loads os chi'n mynd ymlaen i wneud cyfrifiadur yn ysgol uwchradd neu hyd yn oed yn prifysgol. Felly, y tasg her, 4.5, gan i edrych ar y siart llif ar ei gyfer. Felly, ni eisiau gosod rhif i 0 i ddechrau gyda. Dweud y rhif, so ni dweud 0. Newid y rhif gan 2, a hyd cofio ni'n cyfri i fyny, ni just eisiau eilrifau, so dim ots yma odd rhifau. A wedyn ni'n gwirio, ydy'r rhif yn fwy na 10? Os na, ni'n mynd nôl a ni'n dweud rhif. A ni'n cadw ymlaen mynd, so byddai'n cyrraedd 10. Ydy'r rhif yn fwy na 10? Wel na, mae 10 yn hafal i 10. Felly mae'n mynd nôl, mae'n dweud y rhif 10, newid e i gan 2, sef 12. Ydy'r rhif yn fwy na 10? Wel, mae 12 yn fwy na 10, felly ni'n stopio. A mae ddim yn dweud y rhif 12. So mae hwn yn mynd i dweud pob eilrif rhwng 0 a 10. Felly, mae angen wedyn o'r enw rhif. Gosod rhif i fod yn 0. Wedyn, ni'n ail-adrodd hyd at rhif yn fwy na 10. A beth ydy'n ail-adrodd? Wel, tu fewn y dolen, ni'n dweud y rhif a ni'n newid y rhif gan 2. So ni'n dweud rhif, so rhif sydd wedi storio yn y newidyn rhif. A wedyn, ni'n newid y newidyn rhif gan 2. A dylwn ni gweld, mae'n dechrau gyda 0, mae'n dweud 2, 4, 6, 8, 10, a mae'n stopio. Dwi ddim yn gweud 12. Chi'n gweld mae'r newidyn wedi mynd lan i 12, ond unwaith ydy gwirio, ydy 12 yn fwy na 10, ydy mae fe wedi stopio, so wedi skipio rhain. Felly, dyna tasg her 4.5. Felly, ar ôl i fi mynd trwy fe, dwi ddim yn edrych yn anodd iawn, ond unwaith chi'n gwneud hwn, dylech chi gallu gwneud tasgau tebyg iawn iddo fe. Os fi eisiau newid e i cynnwys 12 hefyd, fi eisiau angen rhoi ydy yn fwy na 12. Hyd yn oed 13, oherwydd mae'n mynd am yn eilrifau. Bydd dal ddim yn gweud 14. Os fi eisiau dechrau ar 2, gallai wneud hwn. So mae ddim yn gweud 0 tro yma. Iawn, so dyna'r rhif chi'n dechrau arno. A wedyn mynd fan hyn, y rhif olaf chi eisiau fe ddweud yw'r eilrif. So 12 bydd y rhif olaf, 14 bydd y rhif olaf, ac yn ymlaen. Iawn, tasg 4.6. So ni eisiau cymeriad i canu'r can 99 potel o werth. Byddwch chi'n newid yn nifer yn unig pob tro. Felly pob tro maen nhw'n canu, mae'n lleihau gan 1. Nawr, fi ddim yn mynd i wneud 99, bydd yn cymryd rhy hir i profi bod yn gweithio. Ond gawn ni wneud 3 potel o werth. Os chi eisiau cael go, triach yna.
ond ar fi'n ddangos chi. Dyma'r siart llif ar gyfer e. So, ni'n gosod poteri 1.99. Ni jyst byddwn defnyddio 3 am y tasg yma. A beth ni'n dweud? Wel, ni'n dweud y nifer ohonyn nhw, sef 99, potel yn eistedd ar y wal, a ni'n dweud e eto. A wedyn ni'n dweud, os naeth un o'r poteri cwmpo i'r llawr, newid poteri gan -1, a wedyn dweud bydd na 98 potel yn eistedd ar y wal. So, cyn y rhan olaf yma, ni'n tynnu 1 i ffwrdd. A wedyn, ydyn ni'n ailadrodd? Wel, ni yn os mae'r poteri... os nad yw'r poteri yn hafel i 0 eto, wedyn, ni'n ailadrodd. Unwaith mae'n cyrraedd 0, ni ddim eisiau mynd eto, neu byddai'n gweud mae 0 botel ar y wal, a wedyn byddai'n gweud -1 botel ar ôl os mae 1 yn cwmpo. Ni ddim eisiau hwnna digwydd, ni eisiau stopio fe cyn i fe cyrraedd 0. Felly, dyna yw'r siart llif, gawn ni creu e yn Scratch. So mae angen newidyn. So poteli. Ni'n gosod poteli i, well, just 3. Wedyn ni'n dweud a cofio fan hyn, ni'n dweud newidyn a wedyn neges testyn. Felly mae angen defnyddio bloc 1. Newidyn poteli gyda yn eistedd ar y wal. A ni'n neud yr un peth dwywaith. Gall chi defnyddio bloc ailadrodd, ond mae fe, just oherwydd ni'n ailadrodd e unwaith, ni gallu just rhoi copy and paste fan hyn. Yr un nifer o blociau yw e. A defnyddio ailadrodd, beth bynnag. A wedyn ni'n dweud rhywbeth gwahanol. Ni'n dweud, os naeth un o'r poteli cwmpo i'r llawr, wedyn cofio cyn ni dweud rhywbeth peth nesaf, ni'n newid poteli gan -1. So newid poteli gan -1. -1. A wedyn ni'n dweud a fan hyn, mae testyn, wedyn yn newidyn, wedyn testyn eto. So mae 3 peth gwahanol. Felly mae angen 2 bloc 1 o fewn ei gilydd i cael 3 bwlch. Bydd na newidyn poteli, potel yn eistedd ar y wal. So fi'n neud y holl blociau dweud. Nawr, ydw fi'n ailadrodd? Wel, fi yn os mae poteri ddim yn hafel i 0. Felly, fi'n ailadrodd hyd at poteli yn hafel i 0. A gan ni gwirio bod yn gweithio. Fi ddim wedi dweud rhyw gair potel, ond yn iawn. So 2 yn eistedd ar y wal nawr. Os mae 1 yn cwmpo, mae 1 potel ar y wal. 1 yn eistedd ar y wal. Os mae 1 yn cwmpo, mae 0 potel ar ôl, a mae'n stopio. So dyna ni tasg her 4.6. So 1 ar ôl fi'n credu. Right. So mae'r un yma'n bach yn fwy hwyl. So y tasg yw, gan ddefnyddio Dolenni, creuwch disgo yn Scratch, gydag un neu fwy o gymeriadau i gyd yn dawnsio
i gerddoriaeth. Ac o bosib cael golau ar y lliw gwahanol i cymryd rhan hefyd. Just ceisio gwneud fel edrych fel parti hwylus. Disco, pawb yn dawnsio. So, fi ddim yn mynd i dangos chi sut i wneud hwn, ond rhywbeth i helpu chi gyda dawnsio yn Scratch yw, os mae gennych chi cymeriad, fel arfer, mae ganddyn nhw mwy nag un gwisg neu costiwm. Felly beth chi'n gallu wneud yw pan chi'n cael y banner wyrdd i clicio, rhowch mewn bloc am byth, a o fewn edrychiad, mae bloc fan hyn o'r enw gwisg nesaf. Nawr, os chi'n gwasgu hwn, chi'n gweld mae'n edrych mewn rhedeg. Os mae'n mynd yn rhy gyflym, gallwn ni rhoi mewn bloc reoli, aros. Nawr, bach yn fwy rhy araf, felly beth am 0.5. Okay, so mae'n edrych o mewn rhedeg yn araf neu gallai fe fod yn dawnsio. Nawr, nid yw'r cath yn y cymeriad gorau i ddawnsio mewn fan hyn. Os ni'n dewis rhywun arall, felly dywyswch gorlun, unrhyw un fel, os chi'n rhoi y bus, y mouse pointer, pwynt y llygodyn arno fe, chi'n gweld, fel enghraifft, mae Anina dans gyda llwyth o gwisgoedd gwahanol. A chi'n gallu gweld cymeriadau sy'n symud trwy roi y mouse y pwynt y llygodyn dros nhw. Okay, so os fi'n cael Anina dans, a fi'n neud yr un cod, so gan i copio'r cod yma mewn i Anina, so fel hwn. Fi'n gwasgu ar y top, a llusgo fe nes bod y pwynt y llygodyn dros Anina, a wedyn gollwng e. Mae hwn wedi copio y cod o Sprite 1 i Anina. Gwasgu fe nawr, a mae'r ddau nhw yn dawnsio. Iawn, ac o fewn dywyswch gefnlen, gallwch chi ffeindio cefndir i wneud gyda dawnsio, fel disco, spotlight. Okay, chi'n gallu gwneud cymeriadau i ddawnsio. Gallwch chi roi cerddoriaeth mewn gyda sain hefyd. Felly, beth chi eisiau gwneud yw geisio creu disco, a wedyn, os chi'n gorffen e, cymrwch fideo honno fe a danfon e i Technocamps, so at Technocamps ar Twitter. Just so ni'n gallu gweld y gwaith chi wedi wneud a bod chi wedi ceisio eich gorau i wneud y tasgau her fan hyn. Iawn, gobeithio mae hwnna wedi helpu chi gyda ailadrodd yn Scratch. Yn y fideo nesaf, beth ydw fi'n edrych arno? Fi'n edrych ar defnyddio rhestrau a dolenni. So mae'r rhain, y dwy fideo nesaf bydden nhw'n fwy heriol. Does dim rhaid i chi gwybod nhw ar gyfer y pecyn gweithgaredd. Dylech chi gwybod popeth nawr ar gyfer y pecyn gweithgaredd. Ond mae rhain jyst yn pethau pwysig iawn, a pethau eithaf pwerus o fewn rhaglenni. A unwaith chi'n gwybod sut i defnyddio nhw, bydden nhw'n wir yn helpu chi gyda'r rhaglenni yn y dyfodol. Felly gobeithio chi wedi hoffi'r fideo yma ac edrychwch mas am yr un nesaf. Diolch yn fawr.